Smith. O, gan sydyn mae Dave Edwards yn glir nebyn George Horan. Dave Edwards drwodd. George Horan yn dynnu lawr. Chris Venables yn rhoi'r bel yng nghefn o'r hwyd. Ond mae'n cam sefyll. Nawr te be, mae'r dyfarnwr yn mynd i fynd. Mae'n mynd i'w boced. Mae'n gerdyn coch i George Horan. Wel, dim amheuaeth am hynny. Ond di ddim yn gôl. Cam sefyll oedd Venables. Fe chwaraeodd y dyfarnwr o fantais, ond y gôl ddim yn cyfri. Ond dim amheuaeth bod hwnna yn dacl cerdyn coch dyn ola gan George Horan. Leslie ag Edwards. Edwards ar gic! A'r bala'n cael ei gôl yn y diwedd. Ac oedd hi'n gôl hyfryd hefyd. Cic rydd berffaith i'r gornel ucha gan Dave Edwards. A mae'r bal ar y blaen i'n heic honna. Y pennau fyny. O'r gic adlamu'n y cwrt. Rutherford. Venables yn taro'r traws. Nath o golwr ddim symud modfedd. Oedd honna mor agos i ddyblu'r fantes. Cic hir Byrne. Bale dros ben amddiffyn y bala. Jamie Mullen i mewn. Mullen yn argydio. A Ramsey'n arbed. A dyna ergyd orau Ceiconet yn hyn. A mae hynny dweud rhywbeth. Morris allan at Owens. Ni'n gwybod bod hon yn mynd at y postyn pella. O, a dyna lle oedd Byron Harrison, y cawr yn codi, ond yr arbediad eto gan Ramsey. Chris Owens ar gig hir. Y bala yn ansicr. A mae'n cael ei chlirio yn y pen draw drwy Dave Edwards. I fyny at Venables. O, mae'n curo Chris Owens oedd hwnna. Mae'n nôl i Venables. Mae'n drin erbyn dau. Y bel drwodd, mae'n cyrraedd yr holl ffordd at Chris Sangor, bediad gwych gan Byrne, ac yna Owens ar draws. Oedd hi bron yn ddwy yn hwyr iawn i'r bala, ond y golwg yn gwneud yn wych i arbed gan Chris Sang.